Ишаадыруа еиԥш, иарбан хырхарҭазаалак аҿы, иарбан наплакызаалак ауаа рацәа аус ахьыруа дыҟоуп зегьы ираԥхьагылоу, еиҳа иззыӡырҩуа, зажәа акыр ылнадо. Даҽакала иуҳәозар, аԥыза. Ирҳәоит, аԥыза дшыхәыҷу нахыс дубоит ҳәа, уи ицнеиуеит егьырҭ ирыламҩашьо аҟазшьа ҷыдақәа. Аԥсны аҿар политиказы аҳәынҭқарратә еилакы ари ахырхарҭаҿы имҩаԥнаго аусқәа даараӡа ирацәоуп. Урҭ ируакуп иара убас хьӡысгьы измоу аҿар рырҿиара, арбаҩхатәра, раԥхьагыларатә ҟазшьақәа раарԥшра иазку апроект «Аԥыза». Ари апроект есышықәса рҽаладырхәоит 100-ҩык инарзынаԥшуа аҿар. Сынтәа раԥхьаӡа акәны ааҩык урҭ рахьтә ироуит алшара аҳәынҭқарратә ԥызацәа руак, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ, ишырҳәо еиԥш, иахьа уаха инапы злаку аус агәаҭара, ивагыланы аусеицура. 100-ҩык инарзынаԥшуа рҟынтәи ааҩык абра иалахәхоит ҩыџьа-ҩыџьа, ҩымш рыҩныҵҟала апрактика рхыргоит абра. Иацы иахьа абарҭ иаабо аҷкәыни аӡӷаби, уаҵәы рҽырыԥсахуеит, даҽа ҷкәынаки ӡӷабки иааиуеит, апрактика рхыргоит. Насгьы ари апроект, абри аидеиа хәыҷык амҽхак арҭбаауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳахәаԥшыр ҳҭахуп, иагу иабзоу ари аидеиа хәыҷык иҳаршеир. Нас, издыруада, егьырҭ аминистрцәа иргәаԥхар, абри аҩыза апрактика анагӡара иоургьы иаадыруеи, иалҵуазар. Иҳәатәуп ас еиԥш иҟоу аидеиа зызцәырҵыз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа ихаҭа шиакәу. Уи апроект «Аԥыза» изныкымкәа даҭаахьеит. Аҿар дрыҿцәажәоит, дрызҿлымҳауп урҭ рыгәҭыхақәа, рхәыцрақәа. Иара ибзоураны Алиас Арӡынбеи Аишьаҭ Ломиеи ҩымш раахыс ирыман алшара Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ иусушьа агәаҭара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультет аԥшьбатәи акурс астудент Аишьаҭ Ломиа лакәхеит изықәҿиаз ааҩык рхыԥхьаӡараҿы аҟалара. Уи иаҳзеиҭалҳәеит ари аԥышәа илызцәырнагаз ацәаныррақәа ртәы, ҩымш ирылагӡаны илбаз-илаҳаз, илҵаз. Бла иабохи иаԥсоуп рҳәоит аԥсуаа. Уи ҵабыргуп. Избан акәзар, иахьа лабҿаба иаҳбоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ иус шынаигӡо, ауаажәлар шидикыло, дышрацәажәо, алкаақәа шыҟаиҵо. Ҳара ҳзы, ҳара аҿар ҳзы, уи, ҳәарада, даара интерес аҵоуп, избан акәзар, иҳаздырӡом ишыҟаҵатәу, ауаа ишрацәажәатәу, насгьы иҳаздырӡом уи шыҟарҵо Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадара. Аиаша уҳәозар, аусура даара ицәгьоуп. Уи ишьақәсырхәит схаҿы ишыцәгьоу, избан акәзар, уи аԥхьагьы сгәы иаанагон ус ишыҟаз, сыбла ианызбаз уи ишьақәсырхәит. Ааи, даара ицәгьоуп, иуадаҩуп, аха Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ихаҭыԥуаҩ уи аусура ибзиаҵәҟьаны инаигӡоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны аҿар политиказы аҳәынҭқарратә еилакы иаԥшьнагаз апроект «Аԥыза» иабзоураны аҿар ирыман алшара Аԥсны Ахадара рыҿцәажәара, ирызцәырҵуа аидеиақәеи ргәаанагареи рыцеиҩшара. Уи иагьахылҿиааит арҭ амшқәа рзы имҩаԥысуа ари аусмҩаԥгатә. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, апроект ахыркәшамҭазы имҩаԥгахоит аихшьаалақәа рыҟаҵара.